Kamerayla sistemi test ettiğimizde tesisatta herhangi bir sorun olmadığını gördük. Pis giderlerinde de bir sıkıntı yok. Sorunumuz ders aralarında boşluk var. Onlara ders çekilecek. Bu alana su döktüğümüz zaman direkt alt kata veriyor. Aynı sorun ebeveyn banyosunda da var. Duş giderlerinde şu alanlarda boşluk olduğu için suyu hep bu alanlardan veriyor. Buralara ders çekilmesi gerekiyor. Alt katı kontrol ettiğimiz zaman üst katta derz aralarında boşluk var. Oraya suyu döktüğümüz zaman aşağı kata bu şekilde damlama yapıyor.